Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, no kuv tuaj txog Mees Lam, kuv yuav thaij lub looj mem nyob ntawm no na. Lub ntawm no lub looj mem loj na, Mees Lam ces kuv saib ces tsuas muaj peb lub looj mem loj loj xwb na. Ib lub yog lub no na, nqes saum lub saum no los na, lub looj mem no na, nqes saum lub roob no los ces poob rau pem no na, lub looj mem no poob rau pem no na. Qhov no yog lub pwg sab laug na, lub no lub pwg sab laug na. Ces lub chaw poob rau pem no, qhov no lub pwg sab xis na. Lub no, lub no lub pwg sab xis os. Ces qhov no los rau tsov sab na, tsov sab muaj cov roob zoo nkauj li no puag na. Cov no zoo nkauj heev na, cov roob no na. Mees Lam ces cov no yog cov zoo nkauj tshaj plaws na. Los rau sab qhov no tseem yog sab xis os. Tshuav ib lub loj loj nyob puag pem tuam rau lub no na, lub loj thib ib mas yog lub chaw tuam mas tuam rau lub no. Tab sis qhov no kuv los saib lub chaw thib ob xwb na. Qhov no puag rau qhov no phab sab xis na, tawm ib lub puag tim no na. Tsis rho lub phaj ntsuas li na, ntawm no yog cia li thaij xwb. Los qhov no lub rooj ces ntaus lub no xwb na, lub rooj na, lub rooj yog ntaus lub no na. Lub rooj ces ntaus tib txheej no nkaus xwb na. Qhov no los rau phab lauj na, phab lauj yog phab no na. Qhov no nyob rau sab hnub poob na, sab lauj no. Lub chaw loj thib ib ces nyob pem no na, nyob pem no tuam tuaj mus rau lub roob tim no na, tuam rau lub roob tim no na, tuam rau lub tim no na. Tab mas kuv los thaij lub qe qhov no. Qhov no yog sab zaj na, sab zaj na. Tsis yog dog dig na, sab zaj mas zoo li no na. Tab mas hais tiag tiag sab no yog sab ntxhais os, sab no na. Tus nom na, qhov no na. Koj ntsia kiag xwb ces koj yeej paub hais tias yug li tib neeg tshwm los zoo li cas lawm na. Qhov no los mus rau sab xis na. Lub ncauj dej los pem no los na, lub ncauj dej los pem no los, lub ncauj dej me los pem no los. Qhov no rov qab los rau tim nraub qaum na. Lub ntiag nyob tim no na. Tim no, xaum li rau tim no na. Tim no lawm, tsis vib li lawm. Thaij zoo zoo os. Qhov no yog tsov txheej thib ib na. Qhov no zaj txheej thib ib na. Qhov sab nraum no zaj txheej thib ob, puag los mus li no na. Teb los mus li no. Pem no kuj yog tawm plaws ib lub sab nraum no thiab na, zoo li ib tug nees los yog tias ib tug neeg xauj tuaj kuj yog na. No ces los rau sab tim no yog sab laug os, sab no na. Los qhov no na, lub no nyob rau ntawm ib sab na. Los rau qhov no lub rooj ko taw tuam yog lub no na, lub rooj ko taw tuam na. Ntawm lub tsev daj daj no muaj tus niam dej loj los ntawd na. Lub no na. Qhov no yog nyob rau tsov sab na, sab xis na. Tsov sab mas sab no yog sab tub os. Los qhov no, los qhov no. Ub, cov no mas tsim txiaj heev lauj. Peb lub no, lub tim no yog tus loj rau ntais na. Nyob rau sab xis los yog tias nyob rau sab hnub tuaj na. No ces yog cov tub na, no, phab no phab tub os, thaum hais li no na. Lub no kuj nyob ntawm pwg, lub no yog lub roob thaiv ncauj deg na, lub no na. Ces los li no rov qab rau tim no. Lub chaw no mas yog hais tias lawv txhob ua vaj ua tsev nyob mas zoo tshaj plaws na lub chaw no no. Yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus na. Teb chaws no ces tsuas kawg li no lawm xwb. Lawv lub vaj es lawv hais tias vaj Phaj Cauj Xeem Kham no ces yog nyob tom no na, nyob tim no na, nyob tim no na. nkauj kawg nkaus li. Lub roob ko taw tuaj nyob pem no na, ntaus rau lub no, ntaus rau lub kheeb kheeb hauv plaws no na. Ces ua tsaug na, peb mam sib ntsib rau lwm daim. Nej cov phooj ywg saib yog nyiam los pab subscribe thiab tiv tam rau kuv na, kuv thiaj yuav tso cov zoo rau nej saib na. Yog nej tsis tiv tam, tsis tiv tam rau kuv ces kuv paub tias tsis muaj neeg saib no ces kuv tsis thaij cov looj mem roob hav zoo zoo rau nej saib ntxiv lawm na. Qhov no rov qab los rau tim lub chaw na, muaj pwg tib si na. Lub no yog sab pawg xis, lub roob sau chaw no, lub pwg sab laug na, ob lub no puag qhov chaw ntawm no na, puag tau zoo kawg nkaus na. Ho lub ntawm kuv nyob no ces yog tib lub tiaj dej xwb na. Li ntawd mas sib ntsib.